ينطق عن المؤمنين. Ɓee ɗoo gomɗinɓe maa fee ɓee ɗoo gomɗinɓe, إذ nde wonnoo يبايعونك hiɓe yeeyondirde e maaɗa تحت الشجرة ka senngo ley leggal. وعلم kanko Allaahu on o anndi ما في قلوبهم huunde ko woni e nder ɓerɗe maɓɓe ɗe. فأنزل o jippini السكينة tabital ɓernde nden عليهم e dow maɓɓe وأثابهم o warjii ɓe فتحا uddital قريبا ɓattiigal. Ayi Allaahu tabaaraka wa ta'aala e fee oo ɗoo bay'a mo wonɓe yewtude fii muuɗum. Allaahu tedduɗo mawɗo on anndini e oo ɗoo aaya wonde kanko Allaahu o weltori, o yarlike gomɗinɓe ɓen. Nde wonnoo gomɗinɓe ɓen yeeyondirii e maaɗa an oo Nelaaɗo, ɗum woni ɓe jonnii ma ahadi haɓugol maɓɓe fii diina kan fodde hiɓe wuuri. Haɓugol maɓɓe diina kan haa ɓe maaya, haɓangol maɓɓe diina kan haa ɓe maaya. Maa wonde ɓe dogataa ko satti woo ko satti, si ɓe fottii e ayɓe ɓen, ɓe dogataa ɓe yiltitoo. Ndin ɗon ahadi ɓe jonnunoo ndi ka senngo ley leggal wi'eteengal ngal Samura, e nokkuure wi'eteende nden Hudaybiyya. Ɓaawo Allaahu ɗowɗo on ɓanginde golle keneeje ɗen, ɗum woni yeeyondirgol maɓɓe e Nelaaɗo, o ɓangini alhaali maɓɓe suuɗiiɗo on ka nder ɓerɗe. Ko ɗum waɗi Allaahu inni, فعلم, kanko Allaahu tawi o anndi, ما في قلوبهم, kon ko woni e nder ɓerɗe maɓɓe ɗe. Immorde e laɓɓinangol Allaahu ɗee ɗoo golle, immorde e eɓɓindanagol welayee Allah tabaaraka wa ta'aala, immorde e kulol Allah wongol ka ɓerɗe maɓɓe. E ɗon ɗoo, o laɓɓinii kene maɓɓe on e gunndoo maɓɓe o. Sabu peppondirgol ko feeñi kon e maɓɓe golle ɗen e anniya on, ko ɗum woni sabu yo Allaahu yarlo ɓe, yo Allaahu weltano ɓe. Wano non Allah kanko wonaa golle keneeji ɗen tun o haajaa, bal ko suuɗii kon, ko sabimbini golle ɗen kon, ɗum woni anniye moƴƴo on no ɓurani mo ko feeñi kon e golle ɗe. Hay fii non, anniye on tun yonataa si golle ɗen wattaaki ɗon, kono golle ɗen ko ɗe labaa woo ka kene, si tawii wonii wonaa fii Allah ɗe waɗiraa, haray huunde ko ɗun nafata alaa, ko ɗe ɗuuɗi woo, ko ɗe mawni woo. Ko ɗun waɗi o wi'i, فعلم ما في قلوبهم. Nde wonnoo ɓe gollii golle moƴƴe ɗen, tawi kadi ka gunndoo ko fii Allah ɓe golliri ɗe, ɓe hawrondiri e satteende moolanaande, ko sifiɗen kon sarɗiiji ɗi heeferɓe ɓen wallini ɗin, tawi ɗun no metti jaɓugol, no satti jaɓugol moƴƴa. Kono nde wonnoo Allaahu no anndi hiɓe laɓɓinani mo golle maɓɓe ɗen, فأنزل السكينة, o jippini tabital ɓernde nden, عليهم, e hoore maɓɓe. O waɗi ɓe, ɓe yankini, ɓe ɗoftii ko iwri kon e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hay fii no metti fii jaɓugol, kono Allaahu newinani ɓe, ɓe jaɓi, ɓe ɗoftii. وأثابهم, o warjii ɓe kadi فتحا, uddital, قريبا, ɓattiigal. O warjii ɓe uddital ɓattiigal, bi maanaa o arsiki ɓe uddital ngal woɗɗaa. Hino tawaa e uddital ngal ɓurngal mawnude ngal ko on sulhu. Tawɗo ɓe heɓii uddital, ɓe heɓii ɓirritanegol, ɓe heɓii yewtidegol fottane gere waɗaali. Ɗun ɗon woni uddital moolanaangal. Ko ngal ɗon kadi woni ko daɗɗani denndaangal udditalji arɗi ɗin ɓaawo maggal. Fatuhu Makka e denndaangal futuhaatuuji waɗɗi ɗin ɓaawo ngal ɗon haa ɲande yawmal qiyaama. Ngal ɗon woni ko daɗɗani ɗun ɗon. Allaahu waɗani ɓe ɗun ɗon honɗun? Nde wonnoo o anndi ko kulol Allah, ko laaɓal, ko waɗirgol fii Allah woni ka ɓerɗe maɓɓe. ومغانم, o arsiki ɓe kadi konu hoyriiji كثيرة ɗuuɗuɗi, يأخذونها, ɗi hiɓe nannga ɗun. Idan hattaali ka yarlagol ɓe. Anndi aranun ɗum fof ko ɓuri mawnude kon addoyi ɗum ɗon yarlagol ɓe. Anno wa ridwanu min Allahi akbar. Heɓugol yarluyee Alla on no mawni ɓuri kala ko heɓi. O addorii ɗum ɗon. O anndini non ko fii honɗum waɗi haa ɓe heɓi on yarluyee. Ko sabu ɗee golle mawnuɗe moƴƴe ɗe ɓe waɗi. E oo anniyo moƴƴo e kulol Allaahu wongol ka ɓerɗe maɓɓe e laaɓal wongol ka ɓerɗe maɓɓe, ko ɗum woni sabaabu on. Nde wonnoo ɗum waɗi, o waɗani ɓe hannde kadi ɗii moƴƴereeji jokkondirɗi, fawondirɗi, mawnuɗi ɗoo. Go'o, wattude e yarluyee on, anzala sakinata alayhim. Ɗiɗi, asabahum fathan qariba. Tati, wa maghanima kathiratan ya'khudunaha. Haray yo Allahu tabaraka wa taala arsuku en golle moƴƴe, kene e gunndoo. Wallaahi, si golle moƴƴe ɗen heɓike, daranagol diina kan, haɓangol diina kan, Wan non ɗum ɗoo ko fii honɗun ni? Ko fii aduna ni kaa ko fii diina? Fii diina. Fii diina. Si haɓangol fii diina kan heɓike, tawi ko fii Alla ɗum wonaa waɗireede, tawi kadi iwtiraama ɓaawo yamaruyeeji Allaahu ɗin e yamaruyeeji Nelaaɗo ɗin, haray moƴƴereeji ɗin ɗi fow heɓike. Kono si ɗum mankii, haray huunde heɓaaki. Haray huunde heɓaaki. Ko woni woo non ko woni haray huunde heɓaaki. Ɗon haray ko laa budda wattani min ɗay ɗum ɗoo, mo kala etoo beltaaɗo mum on, nde wonnoo ka yurmeende Alla, laa yukallifu Llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Kono non embere ko on tigi waawi kon, himme ka dow diina yo won ka ɓernde on tigi, ɓuri kala ko hedditii. O laɓɓinana ɗum Alla, o etoo yer ko o waawi kon ka kene, ɗum ɗon ko enen fawi. Ko enen fawi, na Alla gollanta en ɗum ɗon. Ko enen ɗum fawi. Idan, amma ndii ɗoo kono hoyri, maa ɗii kono hoyriiji, no wi'aa ko kono hoyri ndin ka Khaybar. No wi'aa ko kono hoyri ndin ka Fathu Makka. No wi'aa ko kono hoyri ndin ka Hunayn. E ko nanndi. Maa ɗi fow hiɗi naati ɗon, kono non ko jam'u o addi ɗoo, maghanim. O innaali maghnam, bal ko maghanim, tawa kadi ko kathira. Wa kana Allahu, Allahu on laatike, azizan, ko o tedduɗo, hakiman, ko o ñeeñuɗo. Mo waawi halkude heeferɓe ɓen, hara naa julɓe ɓen o yamiri yo daro. Mo waawi sansude ɓerɗe heeferɓe ɓen, no o faalira. Kono o sari'ini yo julɓe ɓen daro, yo ɓe hittin, yo ɓe haɓu, fii yo ɓe heɓu ɗii ɗoo moƴƴereeji Alla, yarluyee Alla, e fii kadi jarribagol ɓe, ndarndoo ɓe. Si tawii no mo naati e diina, maadaama o innii ko o julɗo, hanno lanɗii, senndondirtaano naatirɗo e diina fii Alla e naatirɗo e diina fii no newii. Senndondirtaano. Jooni non, Allaahu ko maa o senndindira. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون؟ ها؟ لا. لا بد ابتلاء. نعم. فليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. لا بد o waɗano ɗum anndora. Naam. وعدكم الله, Allaahu fodii on, مغانم, konuhoyriiji, كثيرة, ɗuuɗuɗi, تأخذونها, ɗi hiɗon nannga ɗum. Allaahu no fodi julɓe ɓen konuhoyriiji ɗuuɗuɗi, moƴƴereeji ɗuuɗuɗi, ɗi hiɓe henndoo ɗum. Kono non ko si tawi ɓe darike laawol no ɓe henndorta ɗi non. فعجل لكم, o yaawinani on, هذه, ɗii konuhoyri ɗoo. Woɓɓe inni هذه on damiir on ko yiltitii ko e sulhul Hudaybiyya. Wano Ibn Abbas radiyallahu anhuma ko ɗum kanko o maaki. Woɓɓe inni ko konuhoyri ndin ka Khaybar. وهكذا. فعجل لكم هذه. وكف, o hiwi. وكف, o nanti. وكف, o yilti. أيدي الناس, juuɗe yimɓe heeferɓe ɓen, عنكم, gaanin mon. heedi ɓe e mon, o heedi juuɗe maɓɓe ɗen e mon. Ko waɗi non, ka Hudaybiyya ɗon, ko yehi e 80, riwaaya goo wi'i, riwaaya goo 30, sagataaɓe Quraysh, ɓe takkino, ɓe takkori ka ɓaawo fello, ɓe ari ɓe weldintini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaaba en. Kono ɓay Nelaaɗo so'ii fii argol maɓɓe, ɓe du'ii, ɓe torii Allaahu tabaaraka wa ta'aala heeduɓe e maɓɓe. Ɓe ari, sahaaba en heɓi feere, nangi ɓe ɓe fow petto maɓɓe. Nangi ɓe ɓe fow petto maɓɓe. Addi ɓe fow darni yeeso Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo yaafii ɓe, inni yahi. Ko ɗum woni, "Wa kaffa aydiyan naasi ankum." Wa li takuuna, fii yo ɗii ɗoo udditalji yo laato aayatan maande lil mu'miniina, wonande gomɗinɓe ɓen. Ɗoo ko mu'jiza. Julɓe ɓen e fantude, heeferɓe ɓen e ɗuuɗude, julɓe ɓen e lo'ude, heeferɓe ɓen e dolnude. Tawi Allaahu okkii julɓe ɓen udditalji, okkii ɓe polgalji. Ɗoo ko maande tindinde wonde ko diina Lislaamu kan woni goonga. Ɗum woni, "Wa li takuuna aayatan lil mu'miniin wa yahdiyakum", o fewna on kadi siraatan e laawol mustaqiiman pocciingol, bi maanaa o tabintina on e laawol diina kan, o arsika on ko sabimbinanta on, o ɓeydanta on tabital. Ɗum woni ganndal sellungal ngal e gomɗinal sellungal ngal. Ɗoo woni ko sabimbinta tabital neɗɗanke ka diina. Wa ukhra, o fodii on kadi konu hoyriiji ko lam taqdiruu ɗi on hattanaaka alayha e dow majji fewndo ɗoo. On waawataa hendagol ɗi fewndo ɗoo. Wano hareeji arɗi ɓaawo ɗum ɗin. Hareeji woɓɓe inni ko kala konu hoyri ndi julɓe ɓen hendoto haa ñande yawmal qiyaama. Woɓɓe inni ko konu hoyri Hawazin. Woɓɓe inni ko konu hoyri Tabuk. E ko nanndi hen. Woɓɓe inni ko kala konu hoyri ndi Allah fodi gomɗinɓe ɓen haa ñande yawmal qiyaama. Ɗum woni, wa ukhra lam taqdiruu alayha qad ahaata Allahu biha. Onon on hattanaaka e mun, kono Allaahu no huɓindii e dow mun, anndugol woo e waawugol woo. Wa kaana Allaahu alaa kulli shay'in qadiira. Allaahu laatike e dow kala huunde ko o hattanɗo, ko o waawuɗo huunde ko tawata mo ronki kanko Allaahu ɗum alaa. En anndii e nder yewtereeji ɗin wonde sulhu Hudaybiyya on, hare wanno ka waɗaano? Waɗaano. Waɗaano. Allaahu non no anndina ɗoo, hay si hare nden wanno, ko julɓe ɓen o okkaynoo doole. Hay si hare nden wanno, hara wonaa sulhu waɗaa, ko julɓe ɓen Allaahu okkaynoo doole. Fantugol julɓe ɓen lorrataa ɓe fus. Ko lo'ugol iimaanuuji ɗin e anngal wonu waɗugol, siforgol, maanaa jogitagol diina kan, e anngal laɓɓinangol Allaahu on, ko ɗum woni lorra kan. Ko julɓe ɓen ɗuuɗi woo, ko ɓe ɗuuɗi, si tawii ɗum ɗoo no manki, ko ɓe ɗuuɗi kon nafataa ɓe. Ko ɓe fanɗi woo, ko ɓe fanɗi, si tawii sababuuji polgal ngal hiɓe wondi e mun, ko ɓe fanɗi kon lorrataa ɓe. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillahi wallahu ma'a sabirin. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim. Kono nde no Nelaaɗo maakiri e hadiise goo, si wonii julɓe ɓen e heeferɓe ɓen sertaa golle, ɓe sertaa haala, ɓe sertaa jikku, on saa'i ko ɓe ɗuuɗi kon fus duncantaa ɓe. Bi dalili qawli sallallahu alaihi wasallam, "Idha tabaya'tum bil 'ina, wa akhadhtum biz zar'i, washtaghaltum biz zar'i, wa atba'tum adhnab al baqar, wa taraktumul jihada fi sabilillah, sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Idan, ko ɗum Allah inni ɗoo, "Walaw qatalakum", si tawii no haɓuno on, alladhina ɓen kafaru yedduɓe. Jooni en anndi Allaahu newnuno yedduɓe ɓen, heeferɓe ɓen ka Hudaybiya, ɓe haɓaali julɓe. Ɓe ari ɓe yewti, ɓe fotti e konnguɗi, ɓe siiñi, heeferɓe ɓen yiltitii Makka, julɓe ɓen yiltitii Madiina. Ko non feƴƴiri. Allaahu non inni hay ولو قاتلكم, si tawino haɓuno on الذين ɓen كفروا heeferɓe, لولوا الأدبار. Ɓe huccintinayno ɓabbe ɗe. Bi maanaa, Allaahu okkayno on tiiɗal e doole e hoore maɓɓe, ɓe doga ɓe yiltitoo. ثم لا يجدون, refti ɓe heɓataa وليا giɗo ولا نصيرا, wonaa ballo. Amma Allaahu wallataa ɓe. Naam, سنة الله. Okkugol non gomɗinɓe ɓen polgal. Gomɗinɓe ɓen e haqiiqa okkugol ɓe polgal. Ɓe foola heeferɓe ɓen, heeferɓe ɓen doga yiltitoo. Ɗun ɗoo ko sunna Alla nii. Tawɗo, التي on tawɗo قد خلت ko yawtiino من قبل ko adii. Badri hari feƴƴi. Badri, julɓe ɓen ko 300 e seeɗa, heeferɓe ɓen ko tele wulluɓe. Kono e dow ɗun fow, Allaahu okkuno julɓe ɓen polgal ɓe fooli. E ko nanndi hen, e ko nanndi hen. ولن تجد, a alaa heɓande, a heɓantaa few لسنة الله, sunna Alla on, تبديلا, wattitoowo. Kono sunna Allaahu on kadi, e hoore ko tawata kon himo dogude e dow wallugol gomɗinɓe ɓen, woppa heeferɓe ɓen, ko ɓen gomɗinɓe timminɓe sartiiji heɓugol ballal. Maa ko nde julɓe ɓen timmini sartiiji heɓugol ballal. Si ɓe timminaa sartiiji heɓugol ballal, ko ɓe ɗuuɗi woo, ko ɓe ɗuuɗi, ɗuuɗugol ngol duncantaa ɓe fus. No tawaa e misaluuji mun, ɲande hare nden Hunayn. Ɲande hare nden Hunayn, hari julɓe ɓen no ɗuuɗi ɓuri heeferɓe ɓen. Kono ɓe mankini sabaabe e sababuuji ballal. Ɓisitii ton sabaabe e sababuuji sakkotooɗi ballal. Honɗun wonnoo on sabaabe? Tawi bonnere nde ɓe bonni nden fow nden ɲande, ko heɓugol ko wi'etee kon ujub, haawagol hoore mun. Haawagol hoore mun. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتهم. إذ أعجبتكم كثرتهم. Allaahu inni annditee ɲande Hunayn, nde haawnunoo on, haawinnoo on ɗuuɗugol mooɗon. Haawiɗon ɗuuɗugol mon ngol, ɓay ngol haawagol hoore mun heɓii on, فلم تغن عنكم, ko ɗuuɗuɗon kon duncaano e mon fus. Ko ɗun waɗi wonaa ɗuuɗugol yimɓe holli hiɓe jogii doole. Abadan. No heewi ka hodi yimɓe. Ɓe inna, ko menen woni majorité. Meɗen ɗuuɗi, meɗen waɗi nii, meɗen waɗi nii. Ɗun ɗon tun tawa ko boni. Ko heewi kon, si goɗɗo haawike hoore mun, o mankinay préparation. Annda sababuuji polgal ngal, ko alhaaliiji hawtitata, feeñuɗi e suuɗiiɗi, ko ɗun hawtitata polgal heɓoo, hay ɓe yimɓe ɓen si ɗuuɗaa. Ɗun no feeñi fii aduna o, fii diina o. Hay fii aduna no woodi, a taway leƴƴi goo, nokkeeli goo, ko ɓe minorité ka limoore. Kono taa kamɓe jogii doole ɗen. Kaa woɓɓe goo ko ɓe majorité ka limoore, kono taa doole fus ɓe mara. Idan, haray ko laa budda ɗin alhaaliiji ɗi wattani hilla e mun. Enen julɓe ɓen no wonaa alhaaliiji feeñuɗi ɗin tun wattanten hilla e mun. Ko alhaaliiji suuɗiiɗi ɗin, maanaa hakkunde men e Allaahu on. Laaɓal ngal, kulol Alla ngol, aynitagol e yamaruyeeji diina kan, woɗɗitagol haɗoreeji diina kan, ɗun ɗoo woni ko wi'etee kon awaamiluuji ɓurɗi mawnude e ko sabimbinta kon polgal. Allaahu tabaaraka wa ta'aala arsuku en faamugol diina kan faamuuji selluɗi, e soobinagol fii diina kan, hittina fii makka. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Haa jooni e ngal ɗoo damal mbaadi hajju ngun, bi maanaa no hajju ngun tottirtee non. Tigi wattana hilla moƴƴa. O etoo faama tindinoore nden, haa tawa si Allaahu tabaaraka wa taala newinanii on tigi, Allaahu newi. So o yehii, himo anndi ko o yehi gollugol kon, ko honno gollirtee, tippude e dalil. E kaa kadi, si goɗɗo maaporii, goɗɗo hokkitii hajju, an wonaa fow newinantee janngugol, an ko wonɗaa janngude kon, maa noone no wonɗaa janngirde non. Kaa si goɗɗo maaporii, yaa feññinan mo, a waawi mo feññinande. Ɗon no tawaa e faayida anndinagol kaa dow diina. E tan e nde en yewtii fii wanngagol Kaaba on. E wonde Kaaba on ko wanngaali jeeɗiɗi wanngetee. E nder ɗin wanngaali, si on tigi hewtii ka Hajarul Aswad, wanngaango ngon ka Hajarul Aswadi fuɗɗetee. Fewndo ka Hajarul Aswadi on woni ɗon, ko ɗon fuɗɗetee. On tigi si taarike haa o hewtitii fewndo ɗon, wona go'o. Haray non ka tawaaful qudum, wanngaali tati arani ɗin ko e taw on tigi no codude. Si wonaa nde o hewtiri senngo goo e Kaaba on. Hiɗon anndi sabaabu mun on, ko mboɗo anndintin, on mo anndintinta en, ko honɗun addi ɗun, sabaabu mun on? Naam. Ko Nelaaɗo en ka ɓe fewnoo, ɓe iwi Makka, ɓe seeni Madiina, ɓe woni ton dumunde, Makkayankooɓe ɓe lollini wonndema ka ɓe fewnoo, ɓe yahi, ɓe nawni, ɓe weelaa, ɓe hori. Kono, naam, hiɓe hori, tigi tigi, ɓe gaynataa huunde. Nelaaɗo non ƴeetii sahaabaaɓe ɓen, haray si ɓe arii codugol ngol, yo ɓe yaadu ƴaanuɗo neɗɗo, ƴaanuɗo tiiɗuɗo. Naam, gonɗo kadi. Ko faami e ɗum ɗon ko kadi, Nelaaɗo ɓaa ko feri ɓe yehi Madiina, sahaaba yalti ɗon, ɓe inni o ɓee ɗoo, ɓe wondi e nawnaare. Haray kamɓe yimɓe Makka ɓen ko ɓe yaltanɓe ton haa ɓe gayna waɗde wannde makko ngol, ka nawnaare nden haa. Almuhimmu, sabu saa'i on, sulhul Hudaybiyya mo wonɗen e mun ka Suuratul Fath, ɓaawo ɓe sakkeede hitaande jeegaɓere nden, ahadi ndi ɓe ahodi ndin Nelaaɗo hunni ndi. Ko heeferɓe ɓe halfidi, kono ɓe hunni. Tawa e jikkuuji julɗo hunnugol ahadi hay si ko keefeero o haldi. Maadaama o haynaaki e keefeero on firtugol ahadi ndin. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. Hay si ko keefeero, janfagol keefeero, Alla yiɗaa janfiiɗo hay keefeero. Fii ko a julɗo, si a janfike keefeero, haray a jikkinorii jikku huunde jikkuuji naafiqi, wal iyaadu billah. Yimɓe ɓen no yande e ɗii alhaaliiji ko mon na muhim. E ahadi ndin tawi hitaande jeeɗiɗaɓire nden, ɗun woni hitaande hikkitiinde ɗon nden, ko ɓe waɗoya umra mo ɓe fakkitannoo on ka hitaande jeegaɓere. Heeferɓe ɓen londini wonandema koy ɓe yawnoo Makka, Madiina, no weelaa, no nawni, gayndaa fusi. Nelaaɗo humpitii ɗun ka umratul qadaa, hitaande jeeɗiɗaɓire nden, yoɓutugol umra mo ɓe ñawlinoo on rowani. No anndi so muutike ka fiqhu, mo fokkitii tottugol hajju, o waɗii horminaango, o yehii haa won nokku o sakkaama, haray yo dagintino nokku ka o sakkaa ɗon, si tawii o waawataa feƴƴude, kono haray ngal gollal ɗon wonii ɲamaande e hoore makko. Nde o heɓi feere yoɓutugol ɗun ɗon woo, ko yo yoɓitoy. Jooni non ɓe yehi yoɓutugol umra on. Tawi heeferɓe ɓen lollinii ɗun ɗaa hakkunde muuɗun. Heeferɓe ɓen jari ka fello jooɗii, no ndaarude koy horii koy ko honno yaarata waɗa e yahude. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam yamiri ɓe yo ɓe codu wanngaali tati arani ɗin. Ɗun no yuɓɓondiri kadi e toɓɓere nde janngeten hannde ko wi'ata kon al-iqtidaa. Iqtidaa, ko ɗum woni darsu men on, tawete e darsu men on hannde, ko si on tigi ƴettii conci mun ihraamu ɗin, o haddike wudere nden, o waɗi moƴaare nden, so o hewtike, sewtii, ɗum ɗon kadi ko ka tawaaful quduumi tun. Buy non no faljude e ɗum, yaha iwde hormini, taa no ƴetti calɗi wudere nden nde moƴii nden, no waɗi ka senngo ley, e ley ɗoo ke mun junngo ñaamo ngo, no yaltintini balawal ñaamal ngal, ko wi'etee iqtibaa. Suuɗugol balawal nanal ngal, yaltintina balawal ñaamal ngal. Coga laawi tati arani. Maanaa yahugol yaadu ko wano yaadu militeeri. Holli heeferɓe ɓe wonande ma, a ɓee ɓe inni no horii no lo'i, awa e hino ɓe. Tan ɓe holli ƴaanere e softere. Heeferɓe ɓe inni, hee, jaka wonaa no nanirɗen. Kala no julɗo waɗi, fii no keefeero tikkiri, no keefeero heɓirta mette fof e tikkere, tawa wonaa no harmiri, wonaa tooñugol mo, wonaa jaggorugol e hoore makko, ko tiiɗugol e ganndal, tiiɗa e alhaaliiji, wona hoore mum indépendant, ɗum no tawaa e ko diina yamiri. Tawaa e ko diina yamiri. Idan ko ɗum addi coddugol laabiiji tatiiji arani ɗin, e senngo ka heeferɓe woni ɗon, amma senngo ka tawata ɗon Kaaba on no wirniti ɓe, Nelaaɗo inni, wonaa ɓe coddu ɗum ɗon. Kono hannde kan ɗum ɗo wonti sunna, wonande kala yahuɗo no wanngaade tawaaful qudum, haray no sar'inanaa ɗum ɗo. Iqtibaa on ko coddugol ngol. Naam. E lunnagol hayre nden, e ko nanndi hen. Amma darsu men o hannde, o maaki, rahimahullahu, an Abi Tufayl, radiyallahu anhu, qaal. Allah. وعن يعلى بن أمية رضي الله عنه قال، o maaki, طاف النبي، Annabaajo on wanngino, صلى الله عليه وسلم، مضطبعا، مضطبعا. Tawi ko ɓe yaltintinɓe balawal maɓɓe ñaamal ngal, suuɗi balawal nanal ngal, wi'etee iqtibaa. ببرد، e concol, أخضر، haakowol. Concol haakowol ngol, couleur muɗum woni couleur haako jum. Faayidaaji ɗiɗi heɓii ɗoo, maa ɓuri ɗum. Go'o, iqtibaa on, en anndi ko wi'etee iqtibaa, ko yaltintingol balawal ñaamal ngal, tawa calɗi wudere nden no ka waɗi ka senngo ley balawal, ka senngo ka ley non, suuɗa balawal ñaamal ngal. Kono ka tawaaful quduumi ɗum watte. Si Allah newnanii ma e hajju, Allahu newi, na ya ndaaru wonɓe waɗde iwde ka ƴetti conci ihraamu ɗin, no ñooti ngal balawal ñaamal la, ko ka tawaaful quduumi tun ɗum watte. Na ya ñembi yimɓe ɓe, ko ɗum wi'uɗen e nde, mo yehi ɗon janngaali, o wemboto. An non ko yiyata yimɓe no waɗa ton, a sikkataa koy ɗum goɗɗo no waɗa ɗum. Ɗum ko go'o, waɗugol iqtibaa. Ɗiɗi, ببرد أخضر، tindini no sella waɗugol ihraamu mun conci tawɗi wonaa dane. Selli ken. Ko woni ko dane on ɓuri moƴƴude. Kono no selli ko hinaa dane. Couleur on wonaa faandanaa ɗum. No selli ko hinaa dane. Ka أخضر ko dane. رواه الخمسة إلا النسائي وصححه الترمذي. قال رحمه الله: وعن أنس رضي الله عنه قال: كان، laatino, يهل، hino ewnaade, منا، e amen, المهل، ewnotooɗo, فلا ينكر عليه، Nelaaɗo alaa yeddude e makko, ويكبر منا، no habbirde e amen, المكبر، wonɗo habbirde, فلا ينكر عليه، فلا ينكر عليه، Nelaaɗo alaa yeddude e makko. Hadiise on متفق عليه, ko fattaade e dow muuɗum sellugol. Kadi si goɗɗo horminike, ko ɗaɓɓaa ko yo ɗuɗɗin jantagol innde Allah. Kenen mo inna لبيك اللهم لبيك، kenen mo inna لا إله إلا الله، kenen mo inna الله أكبر، kenen mo inna الحمد لله، kenen si mo faalaa o jannga Qur'an, almuhimmu ko yo janngo innde Allah تبارك وتعالى. Wi'ugol ko huunde kaari tun wowletee, laa. Ko woni ɗoo yo hewtoy ka Kaaba, yo ɗuɗɗin. talbiya on. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Yo ɗuɗɗin ɗun ɗon. Kono hollaa o isataa ton ko hinaa ɗun ɗon. Mo faalaa o inna لا إله إلا الله, si mo faalaa o inna الله أكبر, si mo faalaa o inna سبحان الله بحمده, muhimmu on ko yo ɗuɗɗin jantagol innde Allah. إنما شرع الحج لإقامة ذكر الله. Hajju sari'inaama fii ɲinnugol jantagol innde Allah تبارك وتعالى. واذكروا الله في أيام معدودات. Naam. Idan, oo ɗoo no wowlayno ɗun ɗoo, oo ɗaa wowla ɗun ɗaa, oo ɗaa wowla ɗun ɗaa, Nelaaɗo alaa no wi'ude hay gooto, ko non ɗaa wowlande huunde kaari, ko non ɗaa wowlande huunde kaari. Idan, hada fiyaake on fii hisaan. Yaajeede hino e muuɗum kala ko rewani on tigi, kala ko Allah udditani on tigi, ko muhimmu on ko yo ɗuɗɗin jantagol innde Allah تبارك وتعالى. حديث متفق عليه. قال وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال وإني بعثني، imminanno رسول الله صلى الله عليه وسلم، في الثقل، e ronkuɓe ɓen, في الثقل، e ronkuɓe ɓen, ɓe ɓalli mun teddi ɓen, أو maa hara قال ko o wi'unoo في الضعفة، e lo'uɓe ɓen, من جمع، immorde e nokkuure wi'eteende Jam'u, ɗun woni ka Muzdalifa, بليل، jemma. Ko ɲalaande, ko saa'i hombo yahete ka Muzdalifa? Ko ɲande? Naam. Ɲande 11 ɗooki. Naam. Ɲande iwa Arafa, ko ɗun mo yahete Arafa? Ɲande 9. Si iwaama Arafa, ɓaawo mutugol naange, araama ka Muzdalifa. Ko haa saa'i hombo duwaa woneede ɗon? Haa subaka juulee. Haa subaka juulee. Kono no sella iwugol ɗon jemma. Tentii fii lo'uɓe ɓen, nayeeɓe, sonnaaɓe, nawnuɓe, maa ɗun wano sécurité gollooɓe, e ko nanndi hen. No sella nde ɓen ɗon iwa ɗon jemma si tata, maanaa feccere jemma sakkitorde nden, si naatanaama feccere jemma sakkitorde nden. No sella ken. Seedee mun oo ɗoo hadiis, قال وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nelaaɗo immindinanno في الثقل, e ronkuɓe ɓen, أو maa nde hara قال ko wi'unoo في الضعفة, e lo'uɓe ɓen, من جمع, immorde e Muzdalifa, بليل, jemma. Jemma. قال وعن عائشة رضي الله عنها قالت استأذنت, duŋinino سودة, yumma men Sawdat, gooto e sonnaaɓe Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم. Sawda, ɗo ɓaawo feƴƴingol yumma men Khadija, ko oo ɗoo Nelaaɗo artinoo resude, ɓaawo ɗun si ɓe resi neene Aisha, arto ɓe resude neene Aisha رضي الله عنهن. Sawda, ɗo no tawanoo e ferde Makka e seeni Habasha, moodi makko feƴƴini Habasha, Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم resi mo. Duŋinino Sawda, o duŋini رسول الله, Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم, ليلة المزدلفة, jemma Muzdalifa. Ɗun woni jemma 9 no weetude 10. أن تدفع, nde o yaha, قبله, atto Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم. Ka non Nelaaɗo kadi ko ɗon ɓenni non. Ko ɓuri moƴƴude si wonaa hara ko nayeejo maa ɗun sonnaajo maa ko nanndi hen wonduɗo e nganto, ko waalugol ɗon haa weeta ɓuri moƴƴude. Kono no sella si midi yawti jemma ka on tigi iwa ka Muzdalifa o yaha e Mina. وكانت, tawi neene men Sawda laatike, ثبطة, kaa ko ثبطة, bi maanaa ko ɓe tedduɓe, bi maanaa ko ɓe waawataa yaade moƴƴa. Ɓanndu ndun tawi no teddi, anndi woɓɓe goo ɓalli maɓɓe ɗin no teddi, ɓe waawataa wuggaade. Taani ko o faandi ثقيلة, ko o tedduɗo, bi maanaa jalɗuɗo ɓanndu, ɓanndu ndun kan no teddi, ɓe waawataa yahude moƴƴa. فأذن لها, Nelaaɗo duŋanii ɓe. متفق عليهما, ɗii ɗoo hadiisaaji ɗiɗi, ko fottaaɗi e muuɗum sellugol, hadiise Ibnu Abbaas on, hadiise Neene Aysa on, hadiisaaji ɗiɗi ɗii kala no fottaaɗi e muuɗum sellugol. Idan ɗum ɗon tindini yahugol iwa ka Musdalifa ɓaawo jemma on feccaade e hakkunde, hino selli wonande marɓe ngantooji ɓee. Idan hannde ko jannguɗen ko mas'alaaji seeɗaaji, ina muuɗum waɗugol iqtibaa. En faamii ko ɗum woni ɗum. Hino e muuɗum anndingol en no selli, tawde neɗɗanke conci ihraam makko on wonaa dane, hay fii ko dane ɓuri moƴƴude. Hino e muuɗum ko tindini wonandema si on tigi horminanike hajju, ko ɗaɓɓaa ko jantagol innde Alla, e ɗuɗɗingol jantagol innde Alla, wonaa tonngorgol e jantoore wootere. Hino e muuɗum wonde no sellana marɓe ngantooji ɓen iwgol Musdalifa jemma, yaha Mina, e taa ko jemma ɓe iwi ɗon, amma ɓe maraa nganto hay huunde ɓen, ko ɓuri moƴƴude ko wonugol ɗon haa weeta, hentinoo moƴƴa, si on tigi iwa Musdalifa yahugol Mina. Allahu tabaaraka wa ta'ala o ɓeydu en faaminde faamuuji selluɗi, hokkutuɓe hajju ɓe yo Allahu newi, ɓe heɓaali feere mun ɓe yo Allahu okku ɓe feere, o jaɓa golleeji ɗin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.